Om Swastiastu, megaguritan 5 bahasa. Bahasa Bali, Bahasa Indonesia, Bahasa Jepang, Bahasa Inggris. Durus biar sayang. Durus Pak Eri. piring. Jaya Durma Piana Kebapa Paling wayah Inggih cerita yang dikiang indik pidak ke Raja Pala majang pianaknya nih idurmu. Lanjut tuh baris kedua udah jeneng. Udah cening pianak bapa durma ane paling keli. Baiklah, akan saya ceritakan pesan Raja Pala kepada anaknya Durma. Wahai anakku, Durma yang paling besar. Minasan, Durma-san wa Raja Pala no musuko. Kare nano ni Raja Pala no kogi o hanashite to omou. Raja Pala kun, ore no hitorikko nanda. Okay, I will tell you about Raja Pala message to his son, si Durma. Dear Durma, my oldest son. Tumbuh jain kasih Pemargen dani kauripan ceningi sane keliwat ke asih. Perjalanan kehidupanmu sangatlah kekurangan kasih sayang dari ibumu. Seibatsu ni totemo aijou fusoku datta. Your journey is really lacking in affection. Ketinggal ban Uli cenik-cening sampun ketinggal oleh biang ceningi ke Indra Loka. Dari kecil kamu sudah ditinggalkan oleh ibumu menuju ke Indraloka atau ke sorga. Mada kodomo de atta toki Indraloka e itte kaeru no ni okasan ga hanarete shimatta. Since your childhood, you have been abandoned by your mother to heaven. Juma dewa apang Ngani jani cening jemet-jemetang ragan ceningi nengojeng ni Juma. Sekarang baik-baiklah kamu tinggal di rumah. Imma kara yoku iie de doko mo ikanai ne. Now, please take care of yourself at home. Bapa luar
sawire bapa masih lakar luas nyalanang tak perbade iri ke cening. Karena ayah juga akan pergi untuk melakukan tapa berata. 俺も瞑想しに行くから。 I also will go to meditation. Ke gunung alas, idepang bapane mati. Nando kemudian cening bapa luas ke gunung alas. I depan bapa ceningi ngalahin cening mati. Ke gunung dan ke hutan, anggap saja ayahmu ini sudah meninggal. Yamatoka Marie, mo nakunatta to minashi shite. To the mountain and the forest. Pretend that your father has already been there. Okay, thank you for your attention. I'm sorry if we wrong sing a song of a Durma song. Thank you, song.